Tháinig cúpla iarta sa seachta HAIC Lego as mar sin, seo é. Siúd spásling ó Star Wars The Force Awakens as sama chun spáintíobh ce chuoi Taisceadán Airgid a dhéanamh. Ní rudaí a theastáin tuait ná aon set Lego mór agus na PC seo. An tíadú de táma chun dionne ná an dúinn a chuogáil las agus na PC na chápísa seo a chuogáil amach. Fecinn tú gur chuirme písa an seo. Cheadú deile tá tú gur dionne ná an písa seo a chur díreach an seo. An cheadú deile tá tú gur an písa seo a chur san áit céanna. An písa seo a chur an bloc seo sa láir. An sin tá tú gur é a chur díreach an seo. Nis tá sé ré agus tá an airgid a chur isteachán. Agus sin ní mo Taisceadán rúnta déanta. Bána í trí anas. Slán.